Үтүө күннэн күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит бу чааска, бу бириэмэҕэ ыччат тыллыга биэриини саҕалыыбыт. Режиссердар Мария Новгородова, Михаил Эверстов уонна мин ыытааччы Нюргуяна Батуева. Онтон биһиги төрөөбүт төрүт тылбытынан сайаҕастык саҥарарбытыгар, тулалыыр эйгэбитигэр итиэннэ оттон улаатан эрэр оҕолорго бу тыл-өс култуурата барыта дьиэ тэн тахсар диэн этэбит бастатан туран бу дьиэ ис эйгэтигэр сахалыы төрүт тылынан оттон кэпсэтии ипсэтии элбэх буоллаҕына оҕо эмиэ хоннук дьиэтиттэн таххар буоллаа дии онон дьэ күн бүгүн бу сахалыы эйгэни тарҕата сылдьар күөрэгэй диэн түмсүүнү истибит буолуохтааххыт онон дьэ күөрэгэй кыргыттара эдэр ийэлэр бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыллар Сайдыс оҕону сайыннарар киин салайааччыта Юлия Андросова үтүө хасардынан. Үтүө хасарданан Нургиана. Үтүө хасардан үтүө күнүнэн. Барҕарыы национальнай фонда сүрүн исписэлииһэ Майя Поисеева. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн уонна общественник Алла Ноговицына. Үтүө күнүнэн. Дьэ үтүө күн буолуохтун. Бары элбэх оҕолоох ийэлэр буолаҕыт уонна дьэ бу оҕолорбутугар бастатан туран сахалыы төрүт тылларынан саҥаралларыгар, сахалыы эйгэни өссө даҕаны элбэтэ сылдьалларыгар диэн бу бары араас эйгэҕэ үлэлиир ийэлэр түмсэҥҥит күөрэгэйдэр диэн ааттанаҥҥыт быйыл үһүс төгүлүн бэстибээлгитин түһүлгэҕитин мастер-класстаах элбэх дьэ тэрээһиннээх түһүлгэҕитин тэрийээри сылдьаҕыт. Бу өрөбүлгэ дьэ хэтинньи уон хэттис күнүгэр буолаары турар эбит. Үтүө үгэс наһаа үчүгэй дьэ. Онон оҕолор сыллата кэтэһэр буолуохтаахтар. Былырыын сылдьыбыт оҕолор дьэ быйыл кэлээри сылдьар буолуохтаан. Оҕолорго эрэ буолбакка, ордук ыччат дьоҥҥо быйыл дьэ туһаайыллан тэрийэн араатти. Юлияттан аҕалыахха. Бастаан дьэ бу күөрэгэй туһунан билиһиннэриэххэ дии, баҕар ким эрэ хаҥас истэрэ буолуо. Өссө төгүл үтүө күнүнэн, үтүө хасырда дии олоробут. Бары күөрэгэй күөрэгэй кытта тэҥҥэ дии курдукта. Биһи буоллаҕына күөрэгэй түмсүү тэриллибиппит 2019 сыллаахха өссө бу эфир иннигэр кэпсэттибит пандемия иннигэр бары билсэммит, биир санааҕа кэлэммит араас эйгэттэн кырдьыкты. Холобур, мин бэйэм үөрэхпинэн психологпын, оҕону сайыннарар кииннээхпин, ону хахалы оҕолорбун иитэбин, үөрэтэбин диэн ол эйгэҕэ үлэлии сырыттаҕым дии. Науканан да дьарыктаммытым. Ону таһынан буоллаҕына блогердар, эмиэ били оҕолорун сахалыы иитиэхпитин баҕарабыт, ол, ол туһугар туруулаһабыт диэн кыргыттар бааллар. Ону таһынан уһуйааҥҥа үлэлиир итээччилэр, дьэ ити курдук бэйэ-бэйэбитин маннык хантан эрэ билсэммит, үчүгэй магнит курдук хапсан хаалбыппыт биир түгэҥҥэ. Араас туох баар ким эрэ буоллаҕына холобур үчүгэтэн ырбыт, ким эрэ билэр киһи билбит, ким эрэ телефонунан тугун ватсабынан көрсүбүт курдук онтон-мантан билсэммит, истиһэммит биир маннык бастакы көрсүһүүбүтүн наһаа өйдүүбүн, уучук-учук уһуйааҥҥа кэлэммит бастакы мунньахпыт буолбута. Аалла баар этэ онно. Олонно көрсөн бараммыт буоллаҕына биир санааҕа Бу бары биир санаалаах сылдьар этибит аҕалар да баар этилэр. Онтон бүтэһигэр ийэлэрэ халан хааллыбыт диэби курдук дии. Хаамай Хаамай тулурдаахтар. Ону булан хаамай сүрүн сыалбыт диэн онно көрсөн бараммыт биһи биир санааҕа кэлбиппит туох диэн. Хахалыы оҕолорбутун иитэр уонна үөрэтэр эдэр ийэлэргэ, аҕаларга, төрөппүттэргэ нууччалыы эттэххэ моднай буолуохтаах диэн. Ол наадатыгар биһиги бэйэбит тула общественниктэр эрэ буолбакка, учууталлар, иитээччилэр эрэ буолбакка, бэйэбит тула буоллаҕына биллэр-көстөр блогердары, артыыстары түмэммит, били эдэр ийэлэр, төрөппүттэр, аҕалар көрөр, били тохтара диэн буолалларый, нууччалыы даҕаны сахалыы блогердарын диэби курдук били биллэр дьоннор көрөллөр дии опсаны холобур ылаллар хорохтор дии ону көрөннөр буоллаҕына били ой хахалы иитэр наһаа үчүгэй оҕобун хахалы иитиэхпин сөп эбит эбэтэр туора алҕас кырдьык даҕаны кырдьык даҕаны диэн били санааҕа кэллиннэр диэн ону таһынан буоллаҕын хорохтор оҕом мучча буолан хаалбыт хатаан хахатыппат эбиппин диэн ыһыктан кэбиспит төрөппүттэр эмиэ бааллар ону биһи испитигэр наһаа үчүгэй холобурдар бааллар били уон да сааһыгар кэлэн баран өйдөнөн бараннар оҕолорун хахатыппыт төрөппүттэр эмиэ бааллар сөп. Ол онтуктарын блог нөҥүө көрдөрөллөр. Ол ону көрөннөр истэннэр эмиэ холобур халы иитиэхпин сөп эбит, оҕобун сахатытыахпын сөп эбит диэн санааҕа кэлэр эмиэ төрөппүттэр бааллар сөп. Ол оннук сыаллаах түмсүбүппүт. Ол түмсэн бараммыт ол хыл тута ол ый диэбит курдук бастакы же иккис көрсүһүүбүтүгэр туох эрэ тэрээһин оҥоруохпутун наада. Ол блог эрэ нөҥүө буолбакка, социальнай ситимҥэ эрэ буолбакка, тугу эрэ тэрээһин оҥоруохпутун сөп эбиттэн, ону ол фестиваль диэн идеята киирбитэ, ону бастакы фестивальбыт 2019 сыллаахха музейга буолбута. Россия моя история диэн. Ол бастакы концепцията онно оҥоһуллубута. Уонна буоллаҕына туох диэн этэ, били хаамай туох эмиэ хэтинни гыйпыппыт. Хэтинньи ыйга буоллаҕына кыһын буоллаҕа дии. Онно бары сахалыы таҥастаах кэлэннэр били кыһын ыһыах буолбутун курдук санааҕа киирбиттэрэ бары түмсүбүттэрэ уонна 3000 кэриҥэ киһи кэлбитэ. Элбэх ти. Күн устата хасыардatan киэһээҥҥэ дылараас мастер-класстар ону бастакы ыытааһыммыт буолан холобур улаханнык маннык хабаан хоохту бэйэбит тугу хатыырбытынан оҥорбуппут просто ватсабынан биллэрии ыытан кэбиспитчэ то үсчэкэ киһи кэллэҕинэ үөрөхпүт үөрөхпүт диэбиппитэр арай ынырык элбэх киһи кэлбитигэр биһи просто долгуйдубут үөрдүбүт уонна бу маннык тэрээһин төрөппүттэргэ эбээлэргэ эһээлэргэ специалистарга даҕаны улаханнык наада эбит ону түмсүөххэ наада эбит диэммит санааҕа кэлэммит холобур биһи ол уонча эрэ буоллахпытына ол кэнниттэн өссө кэҥээбиппит. Аха. Ол аата дьон хэргэ маннык манныкка наадыйар эбит диэн хайдары тута оннук ханаа тиийэн кэллэҕэ дии. Мин былырын эмиэ истибитим ээ бу көрөгейдер тэрээһиннэр буолан ааспытын кэнниттэн диэбиккэ төрөппүттэртэн наада үчүгэй тэрээһиҥҥэ сырыттыбыт диэн бирииспэ онон хомуйан кэлбит төрөппүттэр оҕолор кытта бааллар этэ били араас ити оонньуулар иин кытта бааллар быһалаах дии төрүт оонньуулар кэпсэтиилэр уонна эбээ эбээлэр эмиэ тугу эрэ кэпсээбиттэр им быһалаах дии аха дьэ быйылгыга уонна Марияттан хайыахха Майя букубаардаах иин этигитте былырын Мин буоллаҕына бэйэм Барҕарыы фонду үлэһитэбин. Биһиги күөрэгэйдэри кытта биир сыалбыт сорукпут сөп түбэһэр буоламмыт үчүгэй баайытык булсан үлэлии сылдьабыт уонна биһи былырыын чохооннору кытта бииргэ үлэлээммит алпаабыт таһаарбыппыт сахалыы тылынан алпаабыт ол алпаабыт үчүгэй баай алпаабыт 10 сыл оннук тахсыбатаҕа уонна дьэ ол алпаабыппытын ааспыт бэстибээлбитигэр оҕолорго кинилэр бэлэх быһыытынан ууммуппут кинилэр били мастер-класстарга эгин күрэхтэргэ кыттаннар салама курдук быа хомуйаннар наһаа үчүгэйдик ол бэлэх туппуттара алпаабыттарын үөрбүттэрэ аҕай онтон быйыл буоллаҕына күөрэгэйдэри кытта үлэлээммит биһиги мин оҕом тоҕо сахалыы хаҥарыахтааҕый диэн кыракый брошюра оҥордубут аха ол брошюра буоллаҕына бу кыра эрээри наһаа кини иэннээх уонна наһаа үчүгэй ис хоһоонноох. Бу манна биһиэхэ ол оҕо тоҕо баҕар киһи маннык сэрэйбэтэҕин даҕаны дии хайдах сайдара хантан диэн манна барыта хорулла сылдьар уонна уонна өссө арай мин оҕом хаҥарбат буоллаҕына ол эппиттэрин курдук арай оҕом улааппыт уонна хаҥара илик буоллаҕа хайдах ньымалар баалларын киһи дьиэтин иһигэр сылдьан эрэ кырат уонна оҕону наар маннык мөҕөн этэн буолбакка эрэ хайҕаан, киһиргэтэн игин үөрэтиэххэ наада дии. Ол оннук туһунан манна үчүгэй баайдык суруллубут. Өссө манна биһиэхэ биһи Сардаана Амосовабыт кыыһын кытта биһи кырыата диэн ыллаан хуруйтарбыттара. Ону кыра оҕоломмут ийэ бу, бу маны телеграммынан көрөр уонна үчүгэй баайдык ол музыката тахсар уонна оҕотун оннук утутар. Онон бу маннык биһи брошюрабыт МФЦ-нан 500 экземпляр түҥэппиппит Сунтаарга уонна Мирнэйгэ роддомнарга барбыта. Уонна биһи маны өссө толорон, өссө хаҥаттаан таһаарыахтаахпыт уонна өссө куорат роддомнарыгар тиэрдиэхпит. Хаҥа таҕыста. Бу хаҥа тахсыбыта, уже билин түҥэттибит, билин онно сотору өссө оҥоруохпут. Хаҥа төрөөбүт ийэлэр өссө били билбэттэр буоллаҕа дии. Онно буоллаҕына баҕартан туох этэн ханаата хуох буоллаҕына мына ааҕан баран кырдьык даҕаны мин бу оҕобун икки тылын үөрэттэхпинэ билиҥҥи аныгы кэмҥэ оҕом кырдьык сайдыылаах буолу бу ол диэн татуоһайан ол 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 туохтарга эппиэттиир курдук бу сүбэ курдук аһаа кэрэ сүбэлэр оннук ханаалар хомуллубуттар Ону хүрүнэн холобур эттэххэ холобур тохтар эдэр ийэлэр бу роддомҥа олороннор эрэ хаҥа оҕолонон баран хаҥа бастакы оҕолоро буоллаҕына дии холобур ол туһунан туккуйдаабаттар даҕаны оҕобун ханнык тылынан иитиэхтээхпиний ханнык хокуоннары тутуһуохтаахпыный аны туран били билиҥҥи эйгэ олох атын дии икки тыллаах эйгэҕэ оҕолорбут иитиллэллэр ол иһин онно ханнык хокуоннары тутуһаммыт иитиэхтээхпитин диэн билбэккэлэр били ыһыктан кэбиһэн бараннар биһи били оҕолорбут нуучатыйда дии сылдьаллар ол иһин биһиги бу бырайыак оҥорорбутугар сүрүннээн бу оҕо хаҥа төрөөбүтүн кэннэ төрөппүт ааҕан баран бастакыттан сөп суолут ылынан били бу маннык туохха кэлбэт кэлбэт курдук диэн хыллаах оруктаах бырайыак ол иһин холобур маны кэҥэттэхпитинэ наһаа үчүгэй буолуо этэ уонна атын улуустар даҕаны тэҥҥэ үлэлэһиэхпитин сөп дии. Билигин отон хайдах былааннааҥҥыт дьэ үлэлиигитий бу дьылга биһиги маннык тэрээһин ыытыахтаахпыт, маннык брошюра, баар ханнык эрэ кинигэ өссө проекттарын төрүтүн таһаарарга хайдах систиэмэлээхтик диэххэ хаамылаахтык. Мин мин хагалыам дии. Ну биһи холобур общественный тэрилтэ буоллахпыт дии. Аны бары бэйэбит булаҕына үлэлээхпит. Улахан аҥарбыт бары урбаанньыттарбыт, урбаанньыттарбыт, элбэх оҕолоохпут. Бу холобур бу бүгүн кэлэн олорор ийэлэр холбоон хас оҕолоохпут этибитий? 12 оҕолоохпут. Сөп. Ол иһин буолан ол быһыгар били олох тэрилтэ курдук хокуоннаах, устаафтаах күн үлэлиэхпитин баҕарар этибит бастаан хэп. Ол ол гынан баран оннук үлэлэһэн көрөн бараммыт олох били туохпут дууһабыт онно буолбатаҕа. Хэп. Тойтаханы биһи баҕаран кэлиэхтээхпит тэбис-тэҥҥэ олох умайан кэлиэхтээхпит диэбит курдук уонна баҕабытынан үлэлиэхтээхпит диэбит курдук хэп. Ол иһин оннук курдук туохпут суох. Биирдэ били ыҥыраллар, барабыт. Көрсүһэ түһэбит, маны токуйдуубут, оҥоруохха диэбит курдук. Онно ол курдук прямо оннук былааммыт суох. Ол гынан баран сыл аайы бу хэтинни ый аайы бу күөрэгэй бэстибээлин ыытабыт. Ол биир тэрээһиммит сөп. Онтукпутугар ити хылаҥара курдук бэлэмнэнэбит. Тойтаххына элбэх үлэ ананар онно уонна элбэх тохтор кэлэллэр, партнердар хыл аайы хаҥа партнердар кэлэллэр диэбит курдук оны бэйэ бэйэлэрин истиһэ-истиһэлэр били быйыл үөрбүппүт диэн булаана холобур көмөлөһүөн баҕалаах дьон көмөлөһүөн баҕалаах урбаанньыт элбэх баҕайы ди Кэккэҕит манны хаҥаан иһэр буолла күүһүрэн кыҕыран иһэр буоллаххыт курдук ону били олох ис дууһатыттан баҕараллар көмөлөһүөхтэрин ол иһин холобур бу буолаары турар квартал труда диэн наһаа үчүгэй аныгылыы көрүҥнээх дьиэҕэ биһигини эмиэ буор босхо киллэрдилэр. Баһаалыста тэрийиин бу бэстибээли төрөөбүт тыл эмиэ өйүүбүт, культураны өйүүбүт диэн ол иһин бу маннык курдук хамсааһын киирэрин наһаа үчүгэй биһиэхэ. Көмөлөһүү бэйэ-бэйэбитигэр. Биир ханаанан халайтаран батта биһиги төрүт култуурабытын, бу төрүт саҥабытын сайыннарыахха, дьоҥҥо бэйэ кардыбытыгар өссө ырбытын кэҥэтэн иһиэххэ диэн буоллаҕа дьэ. Алла дьэ биэс хоһуун уолаттардаах эдэр ийэ. Аан бастаан хаһан кэлбиккэ олох хара маҥнайгыттан баарбын диэтин дии. Кимтэн истэҥҥин дьэ күөрэгэйдэргэ кэллиҥ? Доопсаны мин бэһэ кыргыттар кытар кэсиппин отой оҕо хааспыттан диэххэ дуу отой студент хаҕаттан бу Майалын биһи кин Москва үөрэммиппит ол онно ол хаҕаттан общественный үлэннэн наар дьарыктанар курдук этибит Туярма Ко диэн Москваҕа кыргыттарга студент кыргыттарга маннык хаамай кэрэ кыыһы талаһар конкурс игин тэрийбиттээхпит ото эмиэ баҕа күүһүнэн диэби курдук ата күөрэгэйгэ мен икки тыһыынча он тоҕус сыллаахха арааһа Матвеева Ираттан истэмин дуу хайдах то Осипов Дьулустан дуу кэлэммин ол учук-учукка кэдикти уһуйааҥҥа мустубуппут онно оннук Опсайынан кыдьык бу биһи тылбыт дии, тылбыт элбэх киһи төһөнөн элбэх киһи бу наада, тылбыт тылбытын туттуохтаахпыт, тылбыт тыыннаах буолуохтаах диэн өйдөөтөҕүнэ, онно ылыстаҕына биһи тылбыт кыдьык чахчы үйэлэргэ баар буолуо, биһи омук быһыытынан баар буолуохпут дии саныыбыт. Онтон биһи онно итэҕэйэбит уонна кыдьыктыы бу биэс оҕолоох, тамай тет оҕолоох, юрий оҕолоох, кырата хаамай тоҕус ыйдаах кыракый оҕо буллаажы хааллара хаалларабыт отой бэйэбит бириэмэбитин тылбыт туһугар дьэ түмсэн олоробут диэн дьэ отон олох дьиэҥ иһигэр бэйэҥ хайда быраабылалааххыны уолаттаргар уолаттарбытыгар тус бэйэҥ дьиэ кэргэниҥ иһигэр атын дьоннор именно гитачылар оттон басынан туран кинилэр кинигэ ааҕыахтаахтар хэп Күн аҕай хастыыр страницатааҕын диэн баар, холобур оннук быраабылалаахпыт. Это кыра оҕолорго төлөпүөнү үлэ күнүгэр биэрбэппит, өрөбүл эрэ күн биир чаас оонньуоххутун сөп диэн көҥүл биэрэбит. Оннук биһи анаабытыгар киһи били бириэмэтин сөпкө туһаныахтаах кырырдаҕыттан туһана бэйэтигэр сыал-сорук туруоруна күнүн былааннана үөрэниэхтээх дии саныыбыт кэргэмминэн. Ол иһин тонник Тон бір дьиэ иһинээҕи быраабыла курдук оннук баар. Онтон күөрэгэй түмсүүгэ кэлээт дьэ санааҥ төһө уларыйан өрө көтөҕүллэн дьэ барый төһө билиҥээҥҥил оттон сыдьаҕын дьэ тэрийсэҕин үлэлиигин бу түмсүү оттон бээҕэр хайдаҕа дьайыыта диэххэ бу түмсүү күөрэгэй мигин наһаа туох күүс биэрэр диэххэ. Тоҕо этэргин били ардыгар былаана ханан киһи били чэ урут хас өссө уонча сыллааҕыта гин эмиэ элбэхтэн уман тэрийэр буоллахпыт дии. Аскиски форум диэн Хакасия баран форум тэрийэ сылдьыппыт игин Сибиир омуктарыгар бу тылбыт сүтэн эрэр турунуоххайын хамсаныаххайын диэбит курдук. Онтон бу кэлин кэмҥэ кыдьык чахчы киһи элбээтэ инник тылга хаха иһигэр турунар сеп. Уонна булаана бу миигин манна туох хайыр блогердар дьоҥҥо дьайыылара улахан буолла ити үөлэппитин курдук дии. Ол иһитин булаан ити социальнай ситимнэҥҥэ кинилэр эмиэ бэйэлэрин олохторунан холобур буолан холобура саха тыллаах буолун дииллэрэ. Ити миигин күн аҕай хайыыр. Иэйии биэрэр миэхэ. Тайтэрген холобура мин бэйэм туох оҕуспун. Бүтэй хоҕоспун наһаа манна кэпсээбэппин дьоннор аа аннык да билэр эрэ дьоннор билэллэр буоллаҕа дии. А так кыдьыктыы мин санаабар инник кэпсиэххэ наада дии саныыбын. Ол онно туоһу күүс буолаллар кыргыттар. Сөп, дьэ наһаа үчүгэй. Маайатын барҕарыылар билигин ити бу аҕай хонуктааҕыта Сосновый Борга бара сылдьыбытым бэйэм. Онно били олоҥхону уста Гаврил Минкяров оҕолорго тохсус онус класс үөрэнээччилэр буолааҕыта дии. Туха докладка бу барҕарыынан кыайыылаах оҕолор кэлэ сылдьаллар. Дьэ уонна Былырыын барҕарыы диэн туох ыпыппыт научно-практическая конференция бастакы конференция саха тылынан туох предметтэр бары математикалар физикалар бары саха тыла игин уонна ол онно кыайбыт оҕолорбутун хомуйаммыт ол лааҕырга билигин олордобут Эй, ити оҕолорбут кэлэн олороллор. оҕолорбут кэлэн олороллор наһаа үчүгэй оҕолор кэллилэр үчүгэй баа смена бара турар уонна күн аайы хас күн аайы биһи арааһына интэриэһинэй ыалдьыттарын илдьэбит онно онно хата наһаа үчүгэйдик Көрдүбүт лэдьэ. Мин ити бастакыбын көрдүм инник улахан олох кыралар эмиэ көрбүтүм. Били испиктээх дьүһүйүүнү олоҥхо туруорутун көрбүтүм. Онтон бу олоҥхоһуту утары көрөн олорон биир чаас устата бу тохсус онус улаатан эрэр подросток оҕолор буоллаа дии хайдах наһаа үчүгэй көрдүлэр дии олох тэбис-тэҥ олох биир да иһиргэ олох халбарыйбакка ким да олох утуктаабакка үлэ ким Гаврилбыт оттон артыыс бэрдэ буолла Гаврил айаҕар олох киирэ сылара ону астыммыттара аҕай дьэ ону чебаты Гаврил этэр бытта бүтэһигэр биле ытыс таһыннылар дьэ дьэ мин олоҥхолоон бүппүттэн үөрдүгүт туу дииллэр олоҥхону идеялаах эргээтигит туу диир иккиһэ иккиһэ дииллэр ону кырдьык инник эйгэ баар буолуон наада эбит оҕолорго оччону оҕолорго эмиэ Хонун буола хаҥа истэр көрөр оҕолор эмиэ бааллар буолла. Дьэ онон бу фестивальга сылдьааччыларга даҕаны эмиэ оннук буолуохтаах. Оту не даҕатын эттэххэ, ити били былырыын ытыллыбыт олимпиаданан эмиэ күүс ыламмыт, быйыл эмиэ күөрэгэй иһинэн эмиэ олимпиада ыыта турабыт. Аха, сахалыы диэн бээчигэннэр сыһыарыылара бар. Ол онно номнуо түс үстэрдэн киһи кыттыын ылбыт үһү. Олимпиада. Дьиэ кэргэн олимпиадата диэн. Онлайн олимпиада буолуоҕа дии. Сахалыы диэн приложение төлөпүөҥҥэ хачайдаан ылаҕын, ханнык баҕар туохтан. Онно буоллаҕына хас хаһан бүтэрий? Хасын хасын бүтэһик күнэ буолар һэ. Ол иһин холобур билигин хаҥа истэр истээччилэр, көрөөччүлэр кыттыаххытын сөп. 25 ыйытыылаах. Уонна барыта саха тылын, культуратын тула ыйытыылар, историятын тула. Ол гынан баран маннык били Хорохторо ыарахан соҕустар. Ону хоруйан ыарахан ыйытыылары киллэрбиппит тойдохына дьиэ кэргэн бииргэ олороннор кинигэ көрөннөр, интернет нөҥүө, эбээлэригэр, эһээлэригэр эриэннэр, ону билэннэр туох эрэ саҥаны биллиннэр диэн. Сеп? Ол оннук сыаллаах хоруктаах, ол иһин холобур эппит ол хүрбэ биэс ыйтыга эппиттээҥҥит булгуччу холобур уонча боппуруоһун хаҥа хаҥа тугары хайысханы билиэххит оҕолоргут саҥа хайысханы билиэҕэ диэн онно тута электронный почтаҕа тыгар сертификат ылохсоҕут холобур туох портфолиоҕа наһаа наада дии уонна үс кыайыылааҕы таһаарабыт уонна ол хэтинни уон хэттэ күнүгэр үс бириис биэрэбит үс кыайыылаах кыайыылаахтарга дии аха дьэби ото күөрэгэй диэн бу кимнээҕэй диэн бу бастакы түһүмэхпит эркэпсит олоро буоллахпыт дии аан бастакыннан дьэ көҕүлээччинэн бу күөрэгэй диэн ааттаныахха бу маннык түмсүү буолуохха диэн хаамай хүрүннээччи ото ким буоларый элбэххит ти билигин эрээри олох били бастакы төрүттээччилэр диэххэ буоллаа дии. Оту манна булааны бэҕэһээ эмиэ ол тула кэпсэппиппит, ону хаҥа кэлбит кыргыттар эмиэ ыйыталар хайдах тэрийсибиккитий диэн ону икки туох баар версия нуччалыы Элбэх буоллахпыт дии. Бастакы бастакы версиябыт буоллаҕына туох Күннэй Лугинова диэн кыыс бар наһаа биһиэхэ. Кини бэйэтэ Food Life диэн студиялаах. Онно буоллаҕына бэйэтигэр маннык санаа киирбит. Бу хахалыы үлэлиир блогердары Түмэммин сахалыы астааммыт, сахалыы ас астааммыт, бэйэбит блогпутугар таһаарыахпыт, кэпсэтэммит диэн сөп. Оннук бастакы көрсүһүүлэрэ буолбут. Онтон буоллаҕына иккис версия диэн буолан учук-учук уһуйааҥҥа көрсүбүппүт диэн баар дии бастаан. Ол онно буоллаҕына учук-учук уһуйаан сэбиэдиссэйэ, төрүттээччитэ Маргарита биһини ыҥырбыта холобур хүрүннээн биһигини аалланы уонна ол блогердары ыҥырдаҕа дии ол иһин икки маннык тугунан түмсэммит холобур били учук-учук ыҥыран уонна ол Күннэй Лугинова сахалыы ыытар блогердары түмэн баран бары кэллэхпит те онно биир санааҕа кэлэммит күөрэгэй буоллахпыт те ол иһин икки версия бар дии Отон күөрэгэй олаата үөскүөхтээх төрүттэниэхтээх бу биһиги эйгэбитигэр аныгы эйгэбитигэр баар буолуохтаах диэн үчүгэй була биир ханаалахтар түмүстүлэр билигин буоллаҕына биһи кылгас угуйка тохтоон ааһыахпыт онтон ол кэнниттэн дьэ бу өрөбүлгэ буолаары турар үһүс күөрэгэйдэр бэстибээллэрин туһунан сиһилии. Дьэ, кэпсэтиэхпит ту ханнык тэрээһиннэр ыытыллаллары уонна манна кимнээх хайдах кэлиэхтэрин сөбүй Онон дьэ биһигинниин бииргэ буолуҥ, күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит. Саха тылын сайдар кэскилин туһугар үлэлэһэ сылдьар күөрэгэйдэр биһиэхэ бүгүн студиябытыгар ыалдьыттыыллар. Бу өрөбүлгэ хэтэнньи 18 күнүгэр үлэ кварталыгар оҕолорго уонна ыччакка аналлаах бэртээхэй сахалыы тыыннаах, сахалыы эйгэлээх тэрээһин буолаары турар. Бу туһунан дьэ сиһилии бу түһүмэхпитигэр кэпсэтэбит. Оҕолорго аналлаах маастар-кылаастар уонна ыччакка аналлаах диэн икки гына үчүгэйдик араарбыт эбиккит уонна олох кимнээх кэлэллэрэ, ханнык исписэлиис ыытара барыта олох суруллан турар эрдэттэн. Дьэ, туох ханнык эбии исписэлиистэр баар буолуохта? Чэ, оҕолорбутуттан хаалыахха дии. Оҕолортон хаалыахха. Быйыл буоллаҕына биһи оҕолорбутун түөрт араас зонаҕа араардыбыт. Онтукабыт зоналарбыт диэн айар эйгэ диэн Хамсаныы оонньуу эйгэтэ онно маастар-кылаастар буолуохтара, билии эйгэтэ уонна оонньуур сайдар эйгэ. Уонна биһи быйыл барыта саҥа кыттааччылар, эрдэ кыттыбатах эрэ дьоннор ыҥырдыбыт. Ол буоллаҕына арааһынай чааһынай уонна государственнай эмиэ үөрэхтээһин тэрилтэлэрин дьонноро. Дворец детствоттан онно кружок бөҕөтө баар дии. Биһиэхэ кэлэннэр музыкальнай инструменнарынан фольклор игин көрдөрүөхтэрэ. Онно кэлэн Боруобаланан көрүөххэ сөп, домранан, кырыымпанан, чабырҕах игин этэргэ игин үөрэтиэхтэрэ. Ырыаҕа дьарык буолуоҕа, эмиэ дворец детства ыыталлар. Вот. Уонна аргыс кредиттэр биһиэхэ фетртан кошелек оҕорорго үөрэтиэхтэрэ оҕолору. Финансовая грамотность. Робототехника эмиэ мастер-класса буолуоҕа, көрдөрүөхтэрэ. Уонна аргыс кредиттэр биһиэхэ сахалыы аквагрим уруһуйдуохтара оҕолорго, оҕолор наһаа сөбүлүүллэр диэн оннугу. Уруһуйдат, хэрийдэригэр уруһуйдаталлар. Уонна Хатаска Ситим диэн оҕо киинэ баар, ол кинилэр буоллааны биһиэхэ сиэлинэн мээчик оҕорорго үөрэтиэхтэрэ оҕолору уонна точечная роспись харысхал оҕоруохтара. Онон онно кэлэҥҥит оҕолоргутун кытта кыттын наһаа үчүгэй буолуоҕа. Аны хамсаныы оонньуу эйгэтигэр дворец детстволар эмиэ хабылык, хаамыска кэлэн оонньотуохтара, үөрэтиэхтэрэ. Хатаабат буоллаххытына оҕолоргутун илдьэ кэлэҕит, үөрэнэҕит. Остуол оонньууларын ыытыахтара. Уонна сахалыы оонньуулар эмиэ мас игин оҥоһуктарынан хатастар эмиэ кэлэн оонньотуохтара. Аны буоллаҕына сахалыы эрэ оонньуу буолбакка эрэ тэквондо темплдар эмиэ кэлиэхтэрэ. Кинилэр тэквондону эмиэ сахалыы ыытар эбиттэр. Эбиттэ. Ол ону кэлэн эмиэ боруобаланан кэлиэххэ сөп. Онон оҕолоргутун сменкалаах игин удобнай таҥастаах аҕалын. Онно үчүгэйдик мэликтээтинэр, оонньоотунар, сүүрэн-көтөн боруобаланнынар. Дьэ үчүгэй, сменка диэн хөпкө эттиҥэ. 11 чаастан дьэ? 11-тэн 5-кэ дылы. Ону мин оҕолорум былырыын айас просто аҕаланыаҕыттар бүтүөҕэр дылы сылдьыбыттара. Барбаккалар ол оннук эһи оҕолоргут эмиэ оннук баҕарыахтар ол иһин бэлэмнэнэн кэлээрин. Онтон билии эйгэтигэр маастар-кылаастарга сайдыс тыл оонньууларын ыыталлар уонна сахалыы головоломкалар ону кылгас баатыгатынан харым ребустар инньэн баар этэ баарым быһыытынан быйыл буолаҕына биһиги туох хаҥан кэллэрдибитий диэн хэп отон маннык остуол оонньуулара биһи булааны били оҕону хайыннарар киин үөрэх өттүнэн үлэлиирбит быһыытынан барыта үөрэх өттүнэн хаҥа тылы хайдах үөрэтиэххэ сөбүй диэн ол тула оонньуулар ребустары толкуйдаабыппыт сөп былырын ону төрөппүттэр оҕолор наһаа сөбүлээбиттэр онтон быйыл туох саҥаны киллэрдибитий диэн 5 мүнүүтэ иһигэр оҕоҕут 10 саҥа сахалыы тылы билэр оонньууну оонньотобут улаата буолаана бэйэбит хекереттэрдаахпыт ол хекереттербутун туһанаммыт оҕоҕут холобур оҕоҕутун биһиэхэ 5 мүнүүтэҕэ туттаран кэбиһэҕит уонна 10 саҥа сахалыы тылы билэр диэммит билэн тахсар диэммит биһи туох биэрэбит диэбит курдук гарантия да уонна тест ааһар онно барытын билбит буолаан биһиэхэ кыракый бириистээх буолуоҕа сөп уонна эмиэ араарабыт холобур олох билбэт сахалыы билбэт оҕолорго туспа уонна билэр эрээри билэ өйдүүр эрээри чөдүк хаҥарбат деген оҕолорго эмиэ туспа ол иһин холобур оннук мастер класс баҕарар буолаххыт эмиэ ол кэлээрин Чүйдэ. Сайдыс остуолугар. Ыҥырабыт. Ыҥырабыт. Алмат кредит сервистар буоллаҕына биһиэхэ үп-харчы туһунан оонньуу ыытыахтара. Ол наһаа үчүгэй оонньуу мин билэбин. Оҕолор наһаа сөбүлүүллэр. Уонна айар кинигэ кыһата эмиэ бэйэлэрин сайыннарар оонньууларын оонньотуохтара. Кинилэр оонньуулара отой элбэх. Онон кэлэн ону боруобаланыахха сөп. Аны биһиэхэ Оҕо оонньуур сайдар эйгэтигэр уу-чукучук уһуйааннар уонна Baby City уһуйаан кытталлар аха. Онно буоллаҕына биһи быйыл Бу саҥа хайысхабыт. Саҥа хайысхабыт аха оҕолору хаалларыахха сөп буолуоҕа. Ийэ кэлэн баран бэйэтэ көрүөн, бараҕар баран форсайтка лектордар истиэн баҕарар буоллаҕына оҕотун хаалларыан сөп. Ону ол хаалбыт оҕону кытта кинилэр наһаа үчүгэйдик оонньууллар, оҕону көрөллөр. Уонна хомуур кубик диэн оҕорбуттар кинилэр маһынан. Онтукалара улахан үһү, оҕолор онугу наһаа сөбүлүүллэр уонна ол кубиктарынан оонньуохтара. Оҕуруонан мастер-класс оҕороллор уонна Реджо технология диэннээхтэр. Дьэ онон айылҕа материалларынан, курупаларынан игин ону-маны оҕолору кытта дьарыктаналлар үһү. Онон наһаа үчүгэй буолуохтаах. Кыра оҕолоргутун дьиэҕитигэр хаалларыман илдьэ кэлин. Куорат оҕолоро бары кэлэллэр буолар ааскыта. Биһи былырыын били тылбытын кэннэ эмиэ хасса киһиник диэбитэ. О дьэ наһаа үчүгэй били туохтар буолбут кэпсэтиилэрин буоллахтара дии логопед кэлэн оҕо доруобуйатын туһунан иин кэпсээбиттэрин оҕотун били хаалларан баран барыан баҕарлаахтар бөх байаллара кэлэн миэхэ хасса да диэбиттэрэ. Ой итин дьиҥинэн ити быйылгыбыт ити оннук хоруйан оннук. Дьэрэ истээччибит кыттыһар дииллэр таһаарыахха Истэбит. Алло. Наушникпытын кэтиэххэ. Үтүө күнүнэн истэбит аха. Бу саха тылын туһунан интириэһиргэ ити кэпсии олороллорун интириэһиргэ буола сүрдээх үчүгэй передачалар буолан эрэллэр. Бу сахабыт тыла баар буоллаҕына улууспут баар буолуо, республикабыт баар буолуо, сайдыыбыт барыаҕа, ханна да тиийбиппит иһин, төһө да үчүгэйдик омук тылын билбиппит иһин биһигини ол омуккун диэхтэрэ суоҕа, оччотугар буола сахабын диэн түгэҥҥэ сахабыт тылын инниттэн кэннигэ дылы дакаастаһар дьон буола үүннэрэллэрин туһугар бу кэрэ аҥаардары ылсыһан үлэлээн эрэллэригэр сүрдээҕин диэн махтанан тураммын, бу сахабыт тыла хайдах курдук баай тыллартан саҕаламмытай диэммин бэйэм тылларынан омук тылларын тэннээн көрөн үөрэтэн көрүм түмүгүн түмүгэр тиийэммин сахам тыла диэн суруйбут хоһооммун эйиэхэ ааҕан иһитиннэрбин көҥүллээх хайдах курдук баай тыллартан таҥаллан оҥоһуллубутун бэйэҕит тэннээн көрөөрүҥ сахабыт тыла айах атан кыра оҕо эрдэхтэн күҥҥэ алтыһар туһунан остуоруйалаах Үйэлэртэн өбүгэлэргэ бэриллэн кыра-кыраката хаҥаттан латыынныы бичиктэн тээн, киргизтэрдиин кэрэлэһэн, түүрдэрдиин тобулсан, эбээнниин эбэҥкилиин эйэргэһэн, монголлардыын модьоҕолоһон, тунгустардыын турулаһан, казахтардыын майгыннаһан, чуукчалардыын уруурҕаһан, көскө киирбиттэрдиин өйдөһөн бу баай тыллаах, киэҥ-куоҥ остуоруйалаах, баараҕай омуктартан барыллаһан мунньуммут күн бүгүҥҥэ иҥэн-сүтэн хаалбакка ийэбит ийэбитин иэйэр ийэ тылбыт, аҕабытын алгыыр алыкы кэриэтэ, улаханнык убаастаан төбөбүтүн төҥкөтөр, албан аатырдан суол суон сураҕырдар, айхаллаан туойар сахабыт дэнэр бэлиэбит сахабыт тыла буоллаҕа. Бу хайдах курдук омуктартан майгынныыр тыллартан таҥыллан оҥоһуллубутун, хайдах курдук алпаабыт хантан киирбитин, бу хайдах силистээҕин үөрэтэн-көтөн маннык улахан омуктардар эбиппит, тыллаах-өстөөх дьон эбиппит диэн үөрэ-көтө кэпсиир дьон буолун диэн барха махталбын аныыбын. Аха. Махтал. Махтал. Өссө биир истээччибитин таһаарыахха эфиргэ. Алло. Аха. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Передача Ньургуяна уонна бу күөрэгэй хорсун ийэлэри этиигэ таххыбытынан эҕэрдэлиибин. Уус Алдантан Сандаман Дьяконов. Дьэ, ити ааккыт туһунан эттигит. Сөп боппуруоһум дьэ холобур бу түмүстүбүт дии уонна ити күрэх ыытабыт диэн. Хас саастарыттан хабаҕыт ити күрэххэ. Уонна дьабыт өй-санаа киирбитигэр эһиги туох холобурун өссө көрдөрүөххүтүн баҕараҕыт бу бу кэмнэргэ. Дьэ уонна бэйэм баҕарабын үлэҕитигэр ситиһиилэри уонна өссө үчүгэй инник сатабыллаах, инникилээх үлэни уонна биэс сылгытынан эҕэрдэлиибин. Биэс сылгыт эбит. Махтал. Махтал, махтал. Махтал. Сөп, дьэ, хоһоон даҕаны иһиттибит. Аха. Хас саастарыттан онно кэлиэхтэрин сөбүй диэн. Бу дьиэ кэргэн олимпиадата буоллаҕа дии. Ол иһин дьиэ кэргэнин бары кытталлар. Саастарыгар игин хааччаҕа суох. Олох кыралары илдьэ кэлэн ити көрдөрүөххэ да сөп диэтигитте. Аха, көрдөрүөххэ сөп. Ити алим тугу Фестивальга. Фестивальга. Онтон күрэҕи ыйытта быһылаахпытта. Хас саастарыттан кыттыхтарын сөп диэн, ону дьиэ кэргэн олимпиада диэн, ол иһин дьиэ кэргэнинэн, хүрүн условията диэн дьиэ кэргэнинэн диэн, онно бүттэ. Саастарынан хааччахтаан уонна хас буолан кытталлара диэн эмиэ хааччахтаан. Онтум ханыахпар ханнык баҕар оҕоҕо кэллэ даҕаны бэйэтигэр сөптөөх интэриэһин булан кини дьарыгырын сөп быһылаах дии санаатым. Олох кыралары холобур ол көрүөхтэрин даҕаны сөп эбит. Онтон арыйдолухаттар саастарынан ди. Ким сүүрүөн баҕарар сүүрэр, ким үөрэниэн баҕарар үөрэниэн сөп эбит. Өссө биири истээччибитин таһаарабыт. Алло. Дорооболорун. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Боҕороскатыыр Москвабын. Эрэ. Отон ити эһи үрдүк үөрэхтэммиккит үчүгэй олохтоммуккутугар бастакы президеммит Михаил Ефимович киллэрбит кылаата олус улахан. Холобура ити Москваҕа үөрэммиккит барыта Михаил Ефимович үтүөтэй. Аны туран кылгастык эттэххэ Михаил Ефимович президентин кэмигэр саха саха дьоно саха омук үрүҥ харахпытын өрө көрбүт дьоммут. Ону эмиэ билиниэххэ наада көнөтүнэн. Аалланы көрөммүн мин олус үөрдүм. Биһиэхэ эрдэ дьоннор куттанан чаҕыйан киирбэт кэмнэригэр саха общественнай кииҥҥэ Аалла кыыс онно олус тэрээһин үлэлэргэ кимиэхэ Иван Ивановичка Самаевка олус улаханнык көмөлөһөр этэ. Те уонна саха тылын туһугар бу кыргыттар, дьахталлар эрэ саха тылыгар кыһаллар буоллахтарына тылбыт оччо билбэтэ буолуо. Оттон ити эр дьоннору хайда эмит кучуйан аҕаларгыт буоллар диэн баҕа санаабын этэбин. Махтал. Махтал. Ото барыта дьиэ кэргэнтэн таххар буолла. Ийэ көҕүлүүр буоллаҕына, оттон аҕа эмиэ кыттыһар буоллаҕа. Матта. Сөп. Өссө биир истээччибит кыттыһар. Таһаарабыт. Алло. Үтүө күн буоллун. Үтүө күннэн. Бу наһаа үчүгэй биэриини тэрийбиккит. Мин бал бэйэм хака тылын чуталым. Ол уолга намаран балабилин үтүө киитин болланы олу хакалы хаңарбат деңин хака кыыһа. Кергене болланы хака хаңарар. Аны оҕолору иккилээх, ону болланы тыллана да илик. Ону ити ханна буолар итиһиги туох Тэрээһин. Сөп. Бу үлэ кыбаарталыгар Бу өрөбүлгэ. Бу өрөбүлгэ, аха. Уон хэттис чыһылаҕа буолаары турар хасырда 11 чаастан киэһэ 5 чааска диэли буолуо. Манна баһаалсы бары кэлээрин, бу кыдьык наһаа үчүгэй тэрээһини күүс бөҕөтүн уураммыт, ото омукпутугар, дьоммутугар анааммыт бу маннык тэрийэ сылдьабыт баһаалсы кэлээриҥ. Уонна Сандаман эмиэ биһиги истээччибит, көрөөччүбүт эмиэ ыйыталаспыта. Бу бэстибээли таһынан өссө тугу көрдөрүөххүтүн, тугу иһитиннэриэххитин, туох санааны тиэрдиэххитин баҕараат диэн эмиэ өссө эбии ыйытан турар. Мин манна гиннэ эппиттибин. Опсайынан мин санаабар биһи күннээҕи олохпутугар саха тыла баар буолуохтаах диэн сөп. Ол иһин биһиги быйыл онтон эмиэ ти көрөгэй диэн элбэх түмсүү бар буолла дьигинэн. Биһи эмиэ биир саха тыла түс үстэн түмсүүлээхпит. Бу түмсүү чэрчитинэн быйыл хайын Дьокуускай куоракка 68 тохтобулга саха сирин билиилээх дьонун цитаталарын этиилэрин хуруйан турабыт икки тылынан. Тын били бэйэтин тылынан холобура нууччалыы була нууччалыы уонна хахалыы тылбаастаах эбэтэр хахалыы буолла хахалыы хахалыы тылба уонна нууччалыы тылбаастаах эбиитин дьүкээ эбээн эбэҥкии далгаан тылларынан эмиэ оннук 68 тохтобулга хуруллан турар оннантан быйыл өссө биир тугу хаҕалаан эрэбит Дьокуускай куорат автобустарыгар киһини маннык хайыы диэхэби иэдитэр цитаталар эмиэ хоруктар бары табыллы хаһан да ханаҕын түһэримэ мотивационный мотивационный киһи анаатын өрө көтөҕөр кынаттыыр тыллар оннуктары хаҕалаан эрэбит аха биир автобуска турбута эмиэ тылынан эмиэ икки тылынан опсанын били барыта икки тылынан буолуохтаах диэн күүскэ оннук Боростуой үһү холобур мен тиһинибинэ хорохтор этилэр бу уулусса тоҕо былырын биһи Ойуунскай уулуссатын икки тылынан оҥорбут сеп улица Ойуунская уонна Ойуунскай уулуссата бу хаччы курдук буолла дии би көрдөхө ол гынан баран бу хаха тыла худаарысынай тыл буоларын бигэргэтэр уонна опсанан ыччат биһи чекке хаама хүрүнэн биһи ыччат буолла дии бу ЮНЕСКО тэринэн Холобур өйдүүр оҕо онно кыйан хаҥарбат буолла аныскы көлүөнэҕэ кыйан тылын тириэрбэт буолла. Дьэ кини өйдүөхтээх уонна хаҥарыахтаах. Ону кини көрдөҕүнэ бу биир эрэ тылын турдан значит бу тыл хуолтата хуох эбит. Улахан туга хуох эбит диэн эмиэ уурумуон хэп буоллаҕа дьэ болҕомтотун. Онтон биһиги улахан дьон бу хуолталаах, бу тылы билин, бу барыта икки тылынан хуруллан турар диэн улахан суолта суолта уурдахпытына механаабар ыччат көлүөнэ эмиэ оннук диэн санааҕа кэлиэ диэн Киһи били олох оҕо эрдэххиттэн эйиэхэ оннук өйдөбүл үөскүүр буоллаа дии. Бүгүн Михаил Ефимович Николаев күн сирин көрбүт күнэ. Уонна мин оскуолаҕа холобура аан бастаан киирэрбэр Михаил Ефимович Николаевтан мэтээл диэн бар туппуппут дьэ 89 сыллааҕылар мэтээл туппуппут уонна үргүзээк Табис тэҥ бары рюкзактээх этибит, ол рюкзак иһэ тобус толору үөрэхтээбиринэ. Онон дьэ Михаил Фомич Николаев биһигини дьэ шөйдүк үөрэниҥ диэтэ дии диалог астын усуо да диэн уруок баар этэ, онон сахалыы эйгэ кырдьык төрүөхтэн баар буолуохтаах. Билигин бэйэ олус кылгас эмиэ угуйукка тохтуоҕуҥ, онтон ол кэнтэн эмиэ кэпсэтиибитин салгыы ыытыахпыт эрийээриҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит бу өрөбүлгэ сэтинньи 17 күнүгэр үлэ кыбаарталыгар сарсыарда 11 чаастан сахалыы эйгэни тэрийэр күөрэгэйдэр үһүс төгүлүн ыытыллар дьэ бэстибээллэрэ, түһүлгэлэрэ буолаары турар. Барыта буор босхо, манна дьэ төрөппүттэр оҕолоргутун илдьэгэлэҥҥит бэйэҕит эмиэ кэпсэтиилэргэ араас лекцияларга кыттыаххытын сөп оннотон оҕолор бэйэлэрэ эмиэ сөбүлээбит хайысхаларынан дьарыктаныахтарын сөп ол туһунан Юлия Андросова, Майя Поисеева уонна Алла Ноговицына кэлэн кэпсиипсии олороллор дьара Алла эйта ыччат ыччаттар киэннэртэн киириэххэ дии ыччат туһунан кыратык мин кэпсиэм эдэр ыччат буоллаҕына түһүлгэтэ былырыын наһаа үчүгэйдик ааспыта просто оҕолор бары онно эрэ тиийэр этилэр инньэ гынаммыт биһи кинилэргэ быйыл улахан болҕомтобутун уурдубут уонна кинилэр түһүлгэлэрин кэҥэтэн биэрдибит. Онно оҕолор оҕолор истэллэр. Ол иһин биһиги оҕолору дэлби ыҥырдыбыт. Күн оҕолоро диэн рели үөрэнээччилэрэ бэйэлэрэ үчүгэй баайы түмсүүлээхтэр. Ол оҕолор кэлэн оҕолорго кэпсиэхтэрэ хайдах кинилэр хахалы хаҥарарга угуйалларын, уонна гитаранан наачайдык ыллыыллар, игин уонна наһаа сөбүлээччилэр. Оҕолор оҕолорго дии. Оҕолор оҕолорго. Уонна умнуллубат проект Владимир уонна Мария Тимофеевтар кэлиэхтэрэ. Кинилэр блогердар хайдах кинилэр саха ырыатынан нөҥүө саха тылын сайыннарар туһунан кэпсиэхтэрэ. Тыын музыкальнай бөлөх кэлэн ыллыаҕа туойуоҕа. Катя Черкашина кэлиэхтээх. Чыкырыш. Аха, Чыкырыш, бары наһаа сөбүлүүр блогердара. Дьыллаахха Файсен хомусчут, кини аныгы тэтимнээхтик хомуһунан оонньуур. Кинини кэлэн истиэххэ сөп. Имколар үҥкүү флешмоба ыытыахтара, үҥкүүлээн көрдөрүөхтэрэ. Аны туран Гоша Васильев Джида ийэ тылга таптал төрүөтэ диэн бэйэтэ аһаҕас кэпсээҥҥэ ыҥырар. Онно эмиэ кэлэн кэпсэтиэххитин сөп. Уонна Дьулусхан Андросов буоллаҕына билигин аныгыс аныгы эдэр кыргыттар краштара диэххэ кини буоллаҕына кэлиэҕэ уонна Триумф Триумф киинэ туһунан биһиэхэ кэпсиэҕэ. Онон хайаан даҕаны кэлэҥҥит көрүн, истээрин. Аны эдэр ыччакка мастер-класстары ыытабыт. Ол онно мас оонньуунан остуол оонньуулара буолуохтара. Түмэн ыччат түмсүүтэ Олоҥхо дойдута диэн оонньуу ыытыаҕа. Руки творят диэн чокер оҕоруохтара уонна мас ытархайын оҕоруохха сөп буолуоҕа онно кэллэххэ уонна эмиэ күн оҕолоро арааһынай сахалыы оонньуулары оонньотуохтара үөрэтиэхтэрэ. Наа чүдьэ ыччаттарга диэтибит оҕолорго. Он саастарыттан үһэ. Студеннар. Студеннар, подростоктар кэлэн кыттыахтарын кыттыахтарын сөп. Онтон бу иннигэр кэпсээбитэ кыра саастаах оҕолорго этэ. Эмиэ эрийэллэр таһаарыахха дьэ. Алло. Абылароо. Дорообо. Өтө маладьыастар, кэрэчээнэ кыргыттар барахсаттар. Бүгүн эһиги эһээҕит, биһиги убаайкабыт Михаил Ефимович барахсан саханы саха саргытын туһуган сыратын биэрбит киһибит төрөөбүт күнүгэр маннык үчүгэй передачаны дуоһуйа истэ олороммун бүтүн улуустарынан, нэһилиэктэринэн сир-дойду аайы ханна тыа сирдэригэр тарҕатыҥ, тарҕанарын туһугар кэҥии, кэскиллээх буоларгыт туһугар ситиһиилэри баҕарабын чыычаахтар. Махтал, Кытаатыҥ, наһаа махтал. үчүгэйдик итинник сайдан, өссө да уһуннук киэҥник таһаара туруҥ, иһитиннэриҥ. Махтал, оннук ээ биһиги Михаил Ефимович Николаев оҕолоро булар буллахпыт дии кини кини биһини маннык оҥордоҕо дии маннык ханаалаах дьону иитэн таһаарбыт. Сахалыы тылы таптыыр, саха култууратын өрө тутар дии. Концепция оҕолоробут диэн аттыбыт бэйэбит аттанабыт бэйэбитин. Батта, оннук ээ. Сөп, дьэ инньэ диэн тураммыт аһа сахабыт тыла, сахабыт култуурата сыҥылаах буоллун, билигин мантан салгыы биһи оҕолорбут эмиэ инник этэ-тыына, сахаларын тылларын туһугар дьэ кыһалла сылдьалларыгар биһи баҕаран туран бу төрөппүттэр, эдэр төрөппүттэр ылсан дьэ үлэлэһэ сылдьар буоллахпыт буоллаххыт дии. Ото биһи эмиэ араадьыйалар дии, саха араадьыйата буолла, сахалыы тыллаах араадьыйа. Өссө кимнээх дьэ кэлиэхтэрин сөбүй? Ыччат диэтибит. Устудьуоннар диэтибит. Устудьуон. Аха, уонна уопсайынан били маннык концепцията дьиэ кэргэн бистибээлэ диэн буолла дии. Ол ата били марын эпиппи курдук ийэ кэлиэн сөп, оҕотун хаалларыан сөп, уонна бэйэтэ мастер-класстарга уонна баҕар бэйэтэ эмиэ ханаалаах, тугу эрэ үлэлэһиэн баҕарар дьоннор баар буолааччылар хэп. Били биһи тэрээһин ыыппыппытын кэттэн кэлэн баран, хайдах эһэ кыттыһыахха хэбии, мин эмиэ бэйэм туох эрэ ханаалаахпын, игин диэччилэр элбэх проектаахпын, тоҕо эрэ идеялаахпын. Хайдах кыттыһабытый, хайдах күрэгэги киирэбиний диэн. Оннук, онну буллаанна икки улахан оннук эмиэ тэрээһин тэрийэбит ити бэстибээлбит чэрчитинэн биирэ буллаанта кин ааттара чэ моднай, биирэ нетворкинг диэн, биирэ форсайт сессия диэн. Бу саха тыла түөс диэн билимаарын кэпсээбит түмсүүбүт тэрийэр ыытааччы биллиилээх суруналыыс Яна Угарова буолар. Бу саха тыла түөс диэн улахан нетворкинг буолар. Манна бу нетворкинг диэн тугуй диэтэххэ, бу биһиэхэ дьиҥинэн маарын эппитим диир баҕайы биһиэхэ тэрилтэ араас общественнай тэрилтэлэр бааллар хамсааһыннар, кинилэр били эмиэ араас эйгэнэн үлэлии сылдьаллар буоллаа. Ким эрэ холобура бу ыччат күн диэн бар да культура Якутии һөҕүҥ диэн бар дии ол онну курдук бары мустан бу учуталлар ассоциациялара марын как раз били хакатылын учутала эриэһилдьибилта дии ол курдук хакатылын учуталларын ассоциацията Рустам Каженкин инник элбэх буолан бастаан ол нетворкинг буолуохтаах ол онно биһими бэйэбит күөрэгэйдэр эмиэ кэпсиэхпит бэйэбит үлэбит туһунан онно оннооҕор хантан кэлэллэр эмиэ Оннооҕор Сунтаартан кэлиэхтэрэ, оннооҕор Миннэттэн кэлиэхтэрэ. Кинилэр эмиэ күөрэгэйдэр, тоҕо диэтэххэ, биһиттэн эмиэ биһи кыргыттар бара сылдьыыппыт. Сунтаарга тиийэ сылдьыыппыт, Намҥа тиийэ сылдьыыппыт, Бэрдьигэстээххэ, Горнайга тиийэ сылдьыыппыт. Улуустар эмиэ кэрийэҕит. Уонна улуустарынан кинилэр эмиэ ыҥырдахтарына тиийэбит аха. Онно бэйэлэрэ кинилэр эмиэ күөрэгэй түмсүүлэрин арыйбыттара. Филиал диэн буолар. курдук. Онон быйылгаттан аны Кинилэр жанаан-минээн кэлээр сылдьаллар. Бэйэлэрэ эмиэ бэстибээл тэрийбиттэрэ Сунтаарга. Холобур биһиги туохпутунан холобурбутунан кэлэннэр былырын көрбүттэрэ хайдах ааһар эбитий диэн ону тута биир ый да ааспатаҕа быһылаах тута тиийэннэр Сунтаарга ол күөрэгэй бэстибээлин эмиэ дьиэ кэргэн бэстибээлин биһи курдук хайысхалаах эмиэ ыппыттара холобур биһиги логотиппытын туохпутун барытын били күөрэгэй тугун барытын биэрбиппит программатын диэбит курдук онон наһаа үчүгэйдик маннык сайдан быйыл онтуктарын кэлэннэр бэйэлэрин опыттарын кэпсиэхтээхтэр ону таһынан буолаҕына мирнэйдэр Холобур, Мирнэй куорат олох нууччалыы эйгэлээх куорат буоллаҕа дии. Ону били сахалыы эйгэни киллэрэр ыарахан соҕус буолуо дии санаабыппыт. Сахалар уопсайынан Мирнэйгэ наһаа түмсүүлээх эбиттэр. Ол иһин холобур Күөрэгэй тугун кинилэр кэрэ эйгэ диэн ааттаабыттара. Күөрэгэй диэн буотах. Ол гынан баран биһигиттэн холобур ыланнар, биһиги кытта көрсүһэннэр эмиэ былырыын кэлэ сылдьыбыттара. Быйыл кэлэннэр Мирнэйгэ ол биир сыл устата туох тэрээһиннэрин, туох бырайыактарын оннук элбэх оҥордулар. Бу маннык брошюраларын бэйэлэрэ эмиэ таһаараннар, эмиэ тархаттылар роддомнарынан диэби курдук уонна даже быйыл хаҥа сахалыы группа арыйдылар уһуйааҥҥа. Холобур урут оннук мирнэйгэ. Ол иһин ол холобурдарын кэлэн кэпсиэхтэр, ону баҕар ону истэннэр, атын улуустар көрөннөр эмиэ холобур оҥостоннор күөрэгэй тугун эмиэ арыйыахтарын баҕалаах баҕар. Дьэ биһиэхэ эрийэллэр эмиэ истээччибит эмиэ кыттыһар. Эфиргэ таһаарабыт. Дорообо. Егор Егорович. Муус Алдан Дүпсүнүттэн Афанасьев Егор Егорович эрийэбин. Дьэ маннык диэн туохтаахпын. Бэйэм ыччат ыллыга диэн ыччат ыччаттарбытын сахалыы аҥарага үөрэтэр үөрэтиэххэ, сахалыы ону-маны туохтуохха диэн туспа рубрика аһыахха баар эбит. Уонна сахалыы төһө билэҕин диэҥҥэ туохтан субуотаҕа дуу, баскыһыанньаҕа дуу аа итиннэ куонкурус курдук оҥорон туох-туохха наар эбит. Ыччаттартан наар ону-маны ыйытан, хайаан бу тылы төһө билэҕит, уонна маннык тыл баар диэн ити кими Багдарыын сүлбэ уол этэ да. Ол оннуктара гын аҕалтаран ол онно бу тылла туохтаан Холобура, уонна туохха бу дэриэбинэлэргэ баар алаастары гыннара холобура биһиэхэ дьэли диэн баар, Сулууда диэн баар. Түөлбэ тыллары дии. Аатна түөлбэ тыллары. Итинниктэр эҥин дэппит уохтатан Оннук рубрика ыһыахха баар эбит дуу диэн токкуйга. Сөп. Аха, сөп. Егор Егоровичка махтанабыт. Баҕа санааҥ иһин. Ыччат ыллыга биидигэ рубрика ыйыахха баар этэ диэн хата чүбэтик этте. Аха. Тонник кыдьык тугура токкуйдуохха хөп. Аха. Оонньуу даҕаны быһыытынан холобура аха сипиргэ бытыл суолтата тугуй диэн баран ыйытан баран бүтэһигэр быһаарыытын этиэххэ эмиэ сөп буоллаҕа дии. Аха. Махтанабыт Егор Егоровичка. Уонна халгы кэпсээтэххэ өссө итин нетворкинг буолбута диэбитим дии. Онтон буоллаҕына өссө эбиэттэн эбиэттэн ити эбиэтинньинэ буолар, онтон эбиэттэн киэһэ 2 чаастан биһи Юлялыын форсайт сессия диэн ыытабыт. Ота аата була өйдөмө курдук ол гынан баран балаҕан ыйга Мириэни кытары ыыта сылдьыбыппыт. Ынырыы элбэх киһи кэлэн кыттыбыта, отой наһаа үчүгэй маннык эмиэ өрө көтөҕүүлээх баҕайы тэрээһин буолан ааспыт эһэ. Форсайт сессия диэн маннык туох диэн буолар. Биһиэхэ араас спикердэр кэлэллэр. Ол гынан били үлэ эгин туһунан буолбакка ол бэйэлэрин холобурдарын туһунан. Холобура биһи кэтэһэбит Колесов Олегы, Талбаны, кини мааман туох туһунан кэпсиэ. Биир наһаа интэриэһинэй ыалдьыттаахпыт Нурудинов Нурудин диэн хэп. Кини дьиҥинэн бэйэтэ омугунан Албынаабыт буоллахпына, атын маннык хаха буолбата. Ол гынан кини оҕотун били хаха хэрээр олоробун. Мин булана оҕобун хаха тылын билэр болохтаах диэн онно ханаалаах эбит. Онно оҕотун саха гимназиятыгар киллэрээри сылдьар. Ол иһин ол туһун аха кэлиэхтээх, онно ол туһунан кэпсиэхтээх. Аха. Наһаа интэриэһинэй ынырык үчүгэй кыыс баар дии Груздева Анастасия диэн били маннык кылыманнаах, били хирэйгэр кымаардаах ин түспүт нучча киһи. Ол кини ынырык хаха хирин популяризируйдуурэнник социальнай ситимҥэ. Ол кыыс буоллаҕына кэлэн эмиэ бэйэтин санаатын, бу дойдутун таптыырын туһунан кэпсиэҕэ Өссө биир мин наһаа бэйэм сыырар кыыһым кэлиэхтээх Уйгулаана Николаева диэн кини Сай-саха диэн көрбүккү болоди. Ити наһаа интэриэһинэй, наһаа үчүгэй хайдах ити курдук блогу интэриэһинэй гынаннар элбэх киһи хайаан интэриэһинэйдик бу бэйэм даҕаны оказывается мин бороҥ диэни коричневый диэн дьүртүм антыгын баар хиэриэҥ Бэйдин холобурун кэлэн Аха, мен бэйдин холобурун хайдах итини хана кэлин кэпсиэҕэ. Били амбассадор детства диэн ааттаммыт наһаачы Айна Айна Кожурова кэлиэхтээх. Кини наһаа эмиэ кэтэһэбит, оҕолорго эмиэ маннык төрөппүттэр эмиэ баҕар атын кэлэннэр истиэн баҕалаах наһаа элбэх кинини. Уонна Чиняновтар диэн ити биир мин ханаабар уһулуччу дьиэ кэргэни кэлэллэрин кэтэһэбит. Кинилэр булаҕана түөрт бииргэ төрөөбүттэр дьиэ уонна бары ынырык уһулуччулаах бу хаха иһигэр бары араас эйгэҕэ биллэр көстөр үлэлии сылдьар дьиэ кэргэн буоллаҕа дии. Ол иһитин буллаҕана били уопсай ник туох холобурдар. Дьиэ кэргэнтэн холобур буолар кыахтаах. Форсайтпыт аата ыал төрөөбүт тыл биһигэ диэн. Ону ол тула кэпсэтиэхтээхпит, ону бу ыҥырбыт спикердарбыт тыгар махтанабыт баҕар истэллэрэ буолуо. Бэчигэннэр кэлэллэр, Кэрэли Кириллина кэлэр кини эмиэ наһаа үчүгэй мин оҕолоро хартыска түһэрээр нахалыырыаннан оҕолорун угуйан хахалтыллаабыт диэн. Бу маннык интириэһинэй баҕайы баһаас бары кэлэн истээрин ото бэм даҕаны да кэтээҕэ иһдьэн ынырыгым Бу форсайт сессия хастан буолуохтааҕый? Бу форсайт сессия эмиэ ол үлэ кыбаарталыгар 2 чаастан болар төркө диэли, онтон түөттэн беске диэли биһи уже били Олимпиадабыт туга түмүгүн таһарыахтаахпыт. Улаата 11-тэн оҕолорбутун оонньотобут уонна халкы кыратык чэйдээн баран иккиттэн дьэ бу холобурдарын дьиэ кэргэнтэн саҕаллан барда хайдах киһи маннык оҕотун бэйэтин хахалыы эйгэҕэ иитинэн хөбүйден. Санаа тастыһыта курдук буолар буоллаҕа. Аха, дьэ инньэ диэн туран биһиги то бүгүн күммүтүн аха эфирбитин түмүктээри олорон дьэ өссө төгүл ыҥырыахха истээччилэри көрөөччүлэри. Онтон истээччилэри көрөөччүлэри биһи өссө төгүл ыҥырабыт үлэ кыбаарталыгар баҕар ким эрэ ханна баары диэн ыйытар буоллахтарына холобур столичный рынок ол кэннигэр турар ол оройуоҥҥа тохтуулугар ха ыраах баай курдук ханыыр этибит ол гынан баран центртан уонча мүнтэнэн массыынанан түргэн баай чугастыы түргэн баайдык тиийилэр эбит автобус даҕаны сылдьар онон чугастыы кэлиэххитин сөп бу өрөбүлгэ хэтинньи 17 күнүгэр 11 чаастан аһыллыыта буолар ол кэнниттэн 11 аҥаартан мастер-класстарбыт аҕалыныахтара түөрт чааска дылы буолаллар. Онтон түөттэн биэскэ дылы сабыллыыта, түмүк таһаарыыта буолуоҕа уонна мастер-класстан ураты иккис саалабытыгар биһиэхэ бу Алла кэпсээбитин курдук нетворкинг буолар. Хасырда хасырда түтүгэр эбиэккэ дылы ол түмсүүлэр общественнай түмсүүлэр кэпсэтиилэрэ буолар. Онтон 2 чаастан түөткэ дылы бу биһиги аалалын ыытар фасай сессиябытыгар бу спикердарбыт, блогердарбыт кэлэнэр бэйэлэрин холобурдарын кэпсииллэр. Быйыл ини курдук чэпчэки соҕус форматтаах наһаа элбэх хайысхатаах былырын биһи ыннырык элбэх хайысхалаах этибит. Ону туох диэн эппиттэрэ кыттааччылар наһаа үчүгэй наһаа интэриэһинэй баратанырык интэриэһинэй ону лучше биир залга бараларын түмэн бараҥҥыт уочаратынан кэпсээбиттэрэ буоллар диэн. Биһи былырын секция бөҕөтүн оҥорбуппут дьэбээлэргэ да психологтар онно оннук диэн. Ол иһин быйыл былырын түмтүбүт. Ааспыт сыыһалары көннөрөн туран туран ыалдьыттары, кыттааччылары, Дьокуускай куорат олохтоохторун ыалдьыттарыттан биһиги кэлиҥ, сылдьыҥ, билигитин хаҥатыҥ уонна сахалыы эйгэни бэйэ-бэйэбититтэн үтүктүһэн ди холобур ылан маннык өссө хаҥата сылдьыахха күөрэгэйдэргэ эһиэхэ барҕа махтал буоллун махтал бу курдук сырдык санааҕытынан үтүө холобургутунан өссө даҕаны элбэх дьону элбэх ыччаты оҕолору бэйэҕитигэр угуйа турдуҥ кэккэҕит ханыы турдун онтон хантан булабытый күөрэгэйдэри диэччилэргэ социальнай ситимҥэ күөрэгэй диэн суруйдугут даҕаны тута тахсан кэлиэҕэ. Онон дьэ бу өрөбүлгэ сарсыарда 11 чаастан үлэ кыбаарталыгар кэлиҥ, кыттыҥ, кыттыһыҥ олус умнуллубат, хатыламмат уонна киһиэхэ наһаа наадалаах, туһалаах.